حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه: والعلم الواجب على كل مسلم هو أن يعلم وجوب جميع الفرائض التي فرضهن الله تعالى عليه، وتحريم جميع المحرمات التي حرمهن الله تعالى عليه. Niki nggih, Lut. والعلم الواجب, utawi ilmu al-wajibu kang wajib, wajib sè kaonèngè kaangghuy orèng Islam, wajib على كل مسلم ing atase saben-saben wong Islam, هو iya si ilmul wajib iku أن يعلم yen to ngawerruhi sapa si كل مسلم, ngawerruhi sapa si muslim, أن يعلم yen to ngawerruhi sapa si muslim, ngawerruhi وجوب جميع الفرائض, ing wajibe sakabehane penggawe utawa perkara kang den wajibaken dening Gusti Allah. التي فرضهن kang wis majebaken ing التي, ing الفرائض, sapa Allahu Gusti Allah, majibno عليه ing atase muslim. وتحريم جميع المحرمات، وتحريم جميع المحرمات, lan ngawerruhi harame sakabehane perkara kang den haramaken. التي حرمهن kang wus ngaramaken هن ing المحرمات sapa Allahu Gusti Allah, ngaramno عليه ing atase muslim. Seterusipun beliau Al-Habib Abdullah Al-Haddad setelah menceritakan beri tentang orèng sè ahli ibadah. Coma orèng sè ahli ibadah ghellâ' ta' onèng dâ' ponapa sè èharamaghi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahli Maghrib, bâdâ orèng sè acarèta nyamana Al-Arif Billah Muhammad bin Arabi è dalam kitab Wasaya Minal Futuhat. Beliau menceritakan tentang keberadaan seorang laki-laki dari ahli Maghrib, Maroko, Maghribi. Sè ahli ibadah, kèng sayang, orèng sè ahli ibadah ghellâ' ta' andi' èlmo, akhèrra mellè himar kènè' betina, mara sanèka ta' èpalako, coma èpalempo, kèng sayang. Èkalako bi' orèng sè ahli ibadah ghellâ'. Ta' lem-ghâlem abinè, jhâreng andi' bu-obuwân ponan, himar binè. Ta' onèng, èpèkkèr azina mon bi' orèng dhusa. Mon bi' hayawan ta' pa-apa. Nah, nèka akhèrra. Napa? Gara-gara ta' ngaonèngè dâ' kanapa sè èharamaghi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marghâna, wajib kaulâ bân panjhennengngan ngaonèngè èlmo sè wajib. Apa maksudda? Èngghi panèka, أن يعلم وجوب جميع الفرائض التي فرضهن الله تعالى عليه. Wajib ngaonèngè èngghi panèka parkara-parkara sè èwajibaghi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajib nèka hokomma. Mon bâdâ orèng Islam ta' tao dâ' apa sè èwajibaghi dening Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajib sè wajib èlakonè ta' ngaonèngè, ya dhusa terros. Dhusa orèng nèka mon ta' ghellem ngèlangaghi kabudhu'anna. Ngajhi parkara-parkara sè ta' wajib, bâdâ nyamana mengetahui parkara sè sunnah, mengetahui parkara sè mubah. Tapè mon parkara sè wajib nèka wajib hokomma, Pak. Salat wajib, pasa wajib, zakat wajib, salat wajib soccè dâri hadas, wajib adhep ka kiblat, wajib niyat. Lah nèka kodhu wajib kaonèng ghuli sampèyan nèka. Mènè ghun karo coma wajib abhâjâng tok, terros apa ma yata'allaqu bis shalah, apa sè berkaitan kalabân salat, ghuli sampèyan bânnya' sè ta' ngaonèngè. Wajib apasa, apasa, kèng ta' tao apa sè mabatal ka pasa. Iyâ padâ bi' nol, padâ bi' ta' apasa hokomma. Sè nomer dua, kaulâ bân panjhennengngan wajib mengetahui tahrima jami'il muharramat allati harramahullahu alaihi, allati harramahunnallahu alaihi. Nomor dua, wajib mengetahui tentang sesuatu atau perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apaan parkara sè èharamaghi sè ta' ollè èlakonè? Wajib onèng ghuli sampèyan nèka. Jhâ' sampè' ta' tao apa sè haram, bongko ta' tao. Saku ta' apa-apa. La terlanjur, bânnè terlanjur, tetep dhusa arapa ma' ta' tanya kaadâ'. Mergâna mon ngalakonana pa-napa nèka jhâ' atas dhâsar menurut engko', can engko'. Kodhu atanya dâ' orèng sè lebbi ngaonèngè. "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Atanya kaulâ bân panjhennengngan tentang perkara-perkara khusus ibadah. "In kuntum la ta'lamun," atanya dâ' ka para ulama, dâ' ka orèng-orèng sè ahli è dâlem bidang èlmo, èngghi panèka para ghuru-ghuru. Jhâ' dus-todus atanya. Khusus sabâb sè wajib nèka. Èngghi Al-Imam Zainuddin Al-Malibari è dâlem kètab Hidayah Al-Adzkiya, beliau mengatakan dalam sèttong keterangan beliau, Al-Imam Zainuddin Al-Malibari, "Wa ta'allaman ilman yusahhiha ta'atan wa aqidatan wa muzakkiyal qalba asqila." "Hadhihi thalathatu fardhu ainin fa'rifan, wa'mal biha tahsul najatan wa'tila." Dhâbuna Imam Zainuddin Al-Malibari, "Wa ta'allaman ilman yusahhiha ta'atan wa aqidatan wa muzakkiyal qalba asqila." Pelajarilah ilmu-ilmu yang dapat mengesahkan ketaatan dan keyakinan. "Wa ta'lamanna ilman yusahhiha ta'atan." Kulâ sampèyan solat nèka kan taat. Karena èparènta bi' Ghustè Allah. Ngalakonè solat, nyamana nèka perbuatan taat. Kulâ bân panjhennengngan ngalakonè pasa bulân Ramadan, karena nèka adalah taat dâ' ka Ghustè Allah, karena èparènta dening Ghustè Allah, tapè bâdâ èlmona. Nah, èlmo nèka wajib èkaonèngè kulâ panjhennengngan. Tanpa èlmo ta' bisa sah. Karena ibadah nèka identik kalabân èlmo, maka mon orèng ibadah tanpa èlmo, wa ta'atun, wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Wa ta'atun mimman haramun ya'kulu mithlul bina'i fawqal mauji yuj'alu. Orèng taat tapè ta' andi' èlmo, bânnya'an ta' ètarèmana bi' Ghustè Allah. Bânnya' orèng ngalakonè ibadah kèng tanpa èdhâsarè èlmo, bânnè tamba ollè ghânjhârân, Pak. Tamba ollè dhusa. Ya, ngo' ta' ibadah san-mèsan, tamba kadhu. Jhâ' rèng sè ibadah rèya polana ta' ngajhi rèya ollè dhusa. Orèng ibadah haji ènthèng, kèng mon bâdâ orèng ibadah haji ta' ngajhi, ghânjhârânna tok pon dhusa, amponan. Karena ngènthèngngaghi berarti ka ibadah. Hah? Sè penting pèssè mon satèya. Pokok dâpa' ghâmpang dâpa' dhissa', ta' bisa ibadah nè bânnè polana abâ'na kellar otabâ mampu dâpa' ka Mekkah tapè ta' ngajhi. Maksiat nèka mon bâdâ orèng kawâjibhân haji terros orèng ghellâ' ta' ngajhi bab haji. Akhèrra, molaè dâri Mekkah bânnè acarèta ibadah, acarèta dhâmar. Dhâmar Mekkah jâ, Cong, tèra', Cong. Ghâjâ' dhâmar bâ'na jâ. Malem enga' abâ'na. Engko' malem jâ, Cong, neng Masjidil Haram jâ kacamataan, Cong. Tèra' sar. Ma' bisa carèta dhâmar, tok. Sofa Marwa jâ' apa, Rukun Yamani. Mara sanèka tawaf. Ta' acarèta pa-apa saka, ta' acarèta ibadah saka. Acarèta embong, adâ' sè bulong, jân. Acarèta montor, bân-buwâ, mon mokka' roso'an dhi' sè nyaman, Cong. Ketara jâ' Haji Mardud jâ, Pak. Haji ta' ètarèma. Dhâddhi wajib hokom orèng sè kawâjibhân haji nèka wajib ngajhi, bâdâ manasik, bâdâ pertemuan pertama sampai manasik terakhir. "Wa ta'lamanna ilman yusahhiha ta'atan." Wajib hokom ngajhi, sakèra ata'at kaulâ panjhennengngan nèka dhâddhi lan essana. Wa aqidatan, bân akidah. Penting kèya akidah nèka èajhi. Mengetahui sifat-sifat sè wajib kaangghuy Ghustè Allah. Mengetahui wajib hokomma, mengetahui sifat-sifat sè mohal kaangghuy Ghustè Allah. Nèka jhughân akidah. Harus èajhi. Wa muzakkiyal qalba, jhughân wajib mengetahui, èngghi panèka mempelajari ilmu yang dapat mengesahkan ketaatan dan ibadah kepada Allah, berupa salat, puasa, zakat, haji, muamalah, dan yang lain-lainnya, tak kalah penting, wa muzakkiyal qalba, sekila jhughân kaulâ panjhennengngan èsoro mempelajari ilmu yang dapat menyucikan hati. Èlmo sè bisa mabersè atè. Mon èlmo mangkèn, cara mangkèn èlmo tasawuf. Sehingga orèng nèka ta' dhek-tepeddhek kalabân urusan dhunnya malolo, ngobârraghi maca Al-Qur'an. Ngobârraghi salat duha tekka' du raka'at. Ngobârraghi maca shalawat tekka' 10 kalè. Ngobârraghi ngajhi tekka' pon 2 minggu sakalèyan. Ta' èlarang alako, silakan alako. Tapè èlmo untuk mabersè atè nèka ta' bisa, ta' ètemmo, Pak, kecuali kalabân ngajhi. Ngajhi ngèlangaghi bab sombong, ngajhi nerrangaghi bab ikhlas è dâlem ibadah. Nèka jhughân wajib èkaonèngè. Nèka pendapatta Imam Zainuddin Al-Malibari, bânnè coma nèng duwâ', tello' parkara nèka, hokomma wajib. "Hadzis salasatu fardhu ainin fa'rifan, wa'mal biha tahsul najatan wa'tila." Tiga ilmu yang telah kita pelajari nèka, èngghi panèka èlmo napa? Èlmo pertama, èlmo sè bisa mengessahaghi kaibadah, yusahhiha ta'atan. Nomor dua, èlmo sè bisa mengessahaghi dâ' ka akidah. Akidah nèka adalah dari lafaz al-aqdu. Akad. Akidah nèka sanget erat hubunganna kalabân iman. Karena akidah nèka dari lafaz al-aqdu, akad. Pa-apa rè mon akadda ta' sah, otomatis ta' sah kabbhi, Pak. Karena akidah nèka dari lafaz al-aqdu, mon bâdâ orèng akabin pernikahan, akadda ta' sah, otomatis ta' sah kabbhi. Nyèyom ta' ollè, ajima' ta' ollè, dâ' mattowana jâ bânnè termasuk mattowa. Ta' sah hokomma, karena akadda ta' kalèro. Jual beli akadda kalèro, sè asalla bisa èmiliki, ta' bisa èmiliki, karena akadda kalèro. Nah, akidah nèka dari lafaz al-aqdu. Mon akidana rosak, otomatis rosak ducal kabbhi dhâggi', karena akidah nèka sè mengikat. Bâdâ orèng Islam, kèng akidana kalèro, ngaranè Ghustè Allah nèka andi' tempat, masalan. Ngaranè Ghustè Allah nèka bâdâ è attas. Ngaranè Ghustè Allah bâdâ è bârâ'. Ngaranè Ghustè Allah bâdâ è bâbâ. Akidana rosak, otomatis imanna rosak, karena akidana rosak. Paham koca'an ghulâ, ènggi? Marghâna èlmo akidah nèka jhughân wajib èpelajari. Èlmo sè bisa ngessa'aghi dâ' ka ta'at, yan ibadah. Èlmo sè bisa ngessa'aghi dâ' ka akidah, keyakinan. Jhughân ta' kala pentingnga, karena iman bân akidah nèka kennengnga è dâlem atè. Jhughân èlmo sè nomer tello', muzakkiyal qalbah. Èlmo sè bisa mabersè ka atè. Èlmo tello' nèka sè èkamaksud, "Hadzis salasatu fardhu ainin fa'rifan, wa'mal biha tahsul najata wa'tila." Mon kaulâ bân panjhennengngan tello' parkara nèka èkaonèngè, oh, dâ' remma tahsul najatan, maka kaulâ bân panjhennengngan bhâkal mendapatkan atau memperoleh keselamatan dengan tiga ilmu nèka, yakni akidah, syariah, dan tasawuf, sè wajib èkaonèngè sè bisa mabersè ka atè. Mon ta' èajhi atè nèko sampèyan tambah kotor, tambah kotor, tambah sombong, tambah ghendhek. Karena atèna dhâddhi remote, Pak. Sampèyan bisa hadir nèka sabâb atèna sampèyan terro hadir. Bânnya' orèng sè sehat, bânnya' orèng sè ta' tengngel, bânnya' orèng ta' sakè', tapè ta' èpadâpa' bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena atèna ta' èpakarentek. Sampèyan bisa hadir, bisa ngajhi, bisa sholat berjamaah nèka karena atèna sampèyan akarentek terro entar, jhâ' sakèng ta' andi' karentek, ta' bisa soko atèngka' nèka ta' kèra. Merghâna atèna kababonan. Babonan. Parlo ècès. Pusat. Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Jiddah pernah adhâbu, "Atè kaulâ bân panjhennengngan nèka ibarat babonan setrum, sè bhuto èseterek." Aki. Akina mon normal, dhâggi' bhâkal makalowar setrum. Dâ' kendaraan, dâ' napa'a bhâi, bisa manfaat. Kèng mon aki ghellâ' dhâddhi aki sè ta' èsetrum, ta' bhâkal nimbun. Nimbun setrum, akhèrra adâ' manfaatta. Oleh karena ka'dinto, sè bâdâ neng dâlem atè kaulâ panjhennengngan nèka mon ta' èajhi èlmo-èlmo tasawuf nga' nèka, tolo sombong dhâddhina orèng. Sombong kalabân èlmo, polana sè andi' èlmo. Sombong kalabân jabatan, polana andi' jabatan. Sombong kalabân kakaja'an, polana soghi. Sombong kalabân keturunan, polana dhâddhi rèng teddhâ'. Padahal, "Inna akramakum indallahi atqakum." Orèng sè palèng molja mongghu Ghustè Allah, bânnè orèng sè palèng bânnya' dhunnyana, bânnè orèng sè palèng tèngghi pangkatta, bânnè orèng sè palèng bhâghus nasabbhâ, tapè orèng sè palèng tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tello' èlmo nèka, mon èkaandi' kaulâ panjhennengngan tahsul najatan wa'tila, maka kaulâ bân panjhennengngan bhâkal memperoleh, èngghi panèka memperoleh keselamatan. Dipastikan, pona. Sokor tello' nèka èkaandi'. Èlmo taat ka Ghustè Allah ngaonèngè, èlmona ibadah dâ' ka Ghustè Allah kaulâ panjhennengngan ngaonèngè apa sè mabâtal bân apa sè maessah, yusahhih ta'atan, sè maessah dâ' ka ketaatan, bân jhughân sè napa nyamana ngerosak dâ' ka keyakinan, yakni akidah. Oh, arèya ta' ollè bâdâ keyakinan sè ngarè kaulâ Pangèran rè bâ' ngèdingnga. Pangèran rèya bâ' kabâsa'ah, molaè ragu. Pangèran rèya bâ' mambuwâ, mabârâs, masèhat, mèrri' jhudhu, mèrri' rejekkè, mèrri' macem-macem. Molaè ragu dâlem atè. Nèka akidah nèka. Mon ta' èpupuk, ta' tombu dhâggi', Pak. Nah, tello' parkara nèka dâri Al-Imam Zainuddin Al-Malibari, manabi dâri Al-Habib Abdullah Al-Haddad, coma duwâ' sè wajib èkaonèngè èngghi panèka. Apa sè wajib? Wajib èkataowè. Apa sè èharamaghi? Wajib èkaonèngè. Al-Imam Zainuddin Al-Malibari nèka nambâi termasuk èlmo tasawuf, muzakkiyal qalbah, sè bisa mabersè'è ka atè. Ghi sèra sè orèng sè ta' sennengnga èalem, Pak. Orèng nèka senneng nèka sabâtaka orèng sennengnga èalem, ta' sennengnga ècacat. Walaupun kan pajhât cacat, ta' ghellem ècacat. Orèng ta' ghellem èkoca' jhubâ', walaupun kenyataanna ya jhubâ'. Ghântheng kakè, putè, kenyataanna bhuleng. Èkoca' celleng, masa celleng, ya ta' ghellem. Karna manossa nèka ponan dhâddhi tabi'at nga' nèka senneng èberri' polè, ta' senneng merri'. Tetapi mon lamon ngajhi nga' nèka bab tasawuf, berarti orèng rè kodhu loman, orèng rè jhâ' nyarè pojhi'na manossa, jhâ' nyarè alemma manossa, dipuji ta' kenyang, dicaci ta' tumbang, dipuji ta' terbang, èngghi ta' kaloppaè. Jhâ' sapajhât ghuli sampèyan nèka pantes mon ècacat orèng abâ' pantes ècacat. Mon èalem orèng abâ' apa sè èalem orèng ta' tao dâ' tang kajhubâ'ân. Jhâ' sakènga katon tang kajhubâ'ân ta' kèra ngalem orèng jhâ' èlmo tasawuf. Sehingga nè' sakonè' kaulâ panjhennengngan abelajar èngghi panèka ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena syarat katarèmana amal nèka ya harus ikhlas. Nyabâna amal nèka ikhlas. Orèng mon bâdâ nyabâna, Pak, odi'. Nyabâna amal kaulâ bi' sampèyan nèka bânnè coma Allahu Akbar, apasa Sennèn Kemmès, bânnè coma ngajhi, tapè nyabâna ibadah nèka. Nyabâna ta'at dâ' ka Ghustè Allah, èngghi ka'dinto ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nèka sè nerrangngaghi wajib sè kaonèngè kaangghuy umat Islam, èngghi panèka mengetahui seluruh apa yang telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kaulâ panjhennengngan bânnya' sè maènga' tentang bhârâng sè wajib. Ya, masih la tao dan kadang ma' ta' tao. Nutup aurat wajib kaangghuy rèng binè', ya ta' nutup aurat. Padahal tao jhâ' wajib. Jumatan wajib, apasa wajib, tao kèng bânnya' rèng ta' apasa. Iki pancèn hidayah dâri Ghustè Allah. Bânnè rèng budhu, ngartè. Kèng coma hidayah. Ta' èberri' patuju' dhinèng Ghustè Allah. Karena hidayah, taufik bân hidayah nèka terros selalu bersamaan. Taufik hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Mandhâr moghâ èlmo sè sakonè' nèka nambâi taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ ibadah-ibadah nèka karaddhuwâ bân ètarèma'a mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan èparèng kakowadhân untuk meninggalkan segala bentuk larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' ghân ngalakonè asemma' pon, kaulâ bân panjhennengngan atè èberri' atè sè ta' kenceng untuk ngalakonè maksiat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Wa alaika bi kaifiyati fi'li syai'il wajib, fala yajibu illa 'inda iradati mubasyiratihi. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak. Wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallah wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.